Horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hatan nagabe jamita di mingguta di Minggu Okuli 12 Maret 2020 ima sian buku pesalmen 55 ayat sada rodi ayat 10 sada dohot topik minggu marsoba sian nasaroha tu debata menyembah Allah dengan sepenuh hati. Ujama di kita sonoma di dok hatan itu hatta. Betahamu ita edehom ma Jehovah, ita olopom ma partano batuan ni hatua otak. Ita dapot ma tujulu ni buhina marhiti-hiti puji-pujian. Ita olopom ma ibana marhiti-hiti ede. Ai debatan natibul do Jehovah, jala raja bulun mengatasi sudi aka debata. Di bagasa tangan na do aka ujahan ni tanoon, jala guru di ibana do pusu ni aka duluk. Guru di ibana do laut, jala ibana do tumau pasa. Jala tangan na do jumadihon tano darat. Beta hita manukap doho marsoba, marsinggang mahita tujulu ni Jehovah sitop pahita. Ai ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahana. Jala biru-biru ni tanganna. Sadarion, au ditangiho kamunian suarana. Unang ma takangi hamu rohamuna songon uju di meriba, songon ari uju di masa pangujuna di halongonan. Uju na niujunan ni aka opumuna au, tung diuji au atik pe naung di ida nasida pabahenaku. Tung 40 tahun bulun liling na au marbias-bias mida suduti. Jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida. Alai dang ditanda nasida aka dalaku. Jadi pola marwari au di bagasan rimasu. Molotung masuk nasida tu para dianaku. Ima hatani tu hatta. Di hamwa kadongan saha porsiaon, turupuk jamitaon, dangapala nanaing manugiho kita mangatusi buasay komarsob batu debata. Lapatan na, dangapala tujuan parsobau tatu debatai anggu apala na pinangidunan waing di bagasa trupukon di minggu taon. Anggu ido huhilalanu ngata tusinoni. Jaladak soal tu isi hita marsoba. Ope jelas dui. Dang alamat ni parsobau tai anggu apala nama cairi kok nuaing ditaringoti di bagasan trupukon. Alai songo dia do parsobau tatu debata. Bagaimana kita menyembah Allah. Bohado parsobau tatu debata. Odo hupikir anggu apala nani igil nuaing sian trupuk jami taon. Dohot hata na jepek nanaing dohononna ima pastikan bahwa penyembahanmu kepada Allah itu adalah penyembahan yang disertai dengan hati. Pastikan bahwa penyembahanmu kepada Allah itu adalah penyembahan yang disertai dengan hati. Molo topik ni mingguta madok menyembah Allah dengan sepenuh hati. Marsoba sian nasaroha tu debata. Jadi kata kunci di dalam penyembahan itu bukan hanya terletak di kata penyembahan manang parsobaun itu sendiri. Tetapi juga dalam kata sepenuh hati manang sian nasaroha. Jadi penyembahan yang benar itu parsobau nasitongi berkaitan erat dengan hati manang roha. Jadi memang segala sesuatu yang berangkat dari hati naborha siar roha pasti do hasilnya akan lebih baik, pasti nilainya akan lebih bermutu. Losoni don waing
peribadahan penyembahan doho parsobaun na tinaringontan na di baga satu pukon. Ay torop do naro marsoba tu Tuhani alay ngabui tapastihon akan naro marsoba tu debatai borhasian ias ni rohana manang sian persitutuon na atik tungdo na terpaksa manang naso terjua atik bohado rupani holan rutinitas sabing holar ru perdurido na ikut tarida ala yang go perbugasan dan apalah tarida. Laho dongan namar minggu balau ibana. Maila ibana di bereng tetanggana molo somar minggu. Martangiang dongan na ibana pedohok martangiang. Lapatan dadang apalah siar rohana na martangiangi. Akhirna madamu ma parsobon ne holan na marsipaula yesoi sandiwara sabing. Huroha say di pamanat aka perhaladuido aka ruasna naro marmingui. Songonido nakpaditay say di parrohahon jala say di pamanak-manak do huroha ruas naro marsobba tutuhani. Adong mahuroha siya nakaruas na marmingui na holan na makatahatai. Siya na mamuka bongot iba na tu gerijay sahat tu nasidung parmingkuon. Tang binoto man ang hadi-hatay na sida disi. Alay holan na makatahatay man na sida. Takpola situ duguarate. Adong musema situa melapor tu paditana di dok songonon. Sianu inna marupani. Dang martangiang nakikwida paditanami. Majama HP na do ibana. Ninna situa matu paditay melapor. Dungi Roma paditay mengalusi situay berarti amang pedang martangiang atin. Amartangiang do inna situay. Bah sedih di botu amang. Nama jama HP na ibahna. Inna paditay rupani tu situay laos songonima. Om manuaing aka pangalaho ni ruas ni huria nang aka pangula di tiki marminggu. Adong may nasiara langsung. Asing majurupani aka petugas manang pelayan multimedia ate. Hai guys, kami lagi ibadah nih. Ninna marupani di media sosial nai. Lau sadong musema na di parmingguan nina mengalusi ibana. Ay mardonga dotong na sida di medsos ate. Dungi di respon ma, dia lusi ma. Eda, duduk di mana sih? Kok nggak ku tengok? Ninna manipali live nai. Gabe mar mesosir ria mana sida di gereja. Om manuaing aka na taida rupani alani media sosialon medsoson. Ra dang na diorai maniup HP di gereja ate. Apalagi manunga gudang gereja nuaing na mamake infocus. Jala aka acara dohot warta nunga di share di aka grup WA. Mau tidak mau iko maniup dohot pagalakon HP. Nian nunga say dibahen ingot-ingot di wartai. Mohon HP di silent selama ibadah berlangsung. Di pamate ma hemponi ninna sipata. Hola dibigi ibana songoni di pamate hempon mulak ibana. Ala hidup hiya mana marminggu. Basa mulak ko ina ay pamate pak parhempon. Inna rupani mulak ibana songoni. Abirang diboto ibana na nanidok ni namadok ko ni. Alay say adong-adong sa jodo na sumangatusi manang naso peduli. Niyan dakpola iko bahenon loker manang iko disipan hapi ni ruas na marminggui di sada inganan na pinarade ni huria selama ibadah berlangsung ate. Asa terjaga hakomion ni na marminggui dakpola sa pesongoni ate. Kesadaran niaka na marminggui man yan akamang dohot tamuy na nami. Kesadarat tama bebasa diri petiniuk do hempon. Ay sipata kahurak takas bebinereng molo langsung majahabukui. Alay memang pinake dalam rangka majahabi belido.
jala aka jamitai pe sipata nga binain di handphone ni. Dang narupa ni gabi pinake tuna asing manang gabi mar medsos siba di gereja daw. Mulak songon na tado di gijang nakiningan na marhua doro tu gereja iya te. Ayang gotong do moloholan na makatahatai tumigo ma unang ro. Ay gabi terganggu do aka dongan na dilabung na marminggui. Hamu kadongan aka omma serba-serbi nuaing na taida di parminggoni nang diaka pertangyangan na tapatupay. Buhamay ba na marsobasyan na saroha mulosay adong do aktivitas na asing di parsobon na tutuhani. Hamu kadongan mangihutot trupu jamiton salah satu kendala asadang bui marsobas yan nasaroha ima molo say dipatakang rohana mengeraskan hati didok dipertudus tu bangso Israel na say patakang rohana uju di meriba doho di masa tutu molo tajaha anu beritai songo dia bangsoi rupani patakang rohana ditiki masa aka hamaulo dinasida di meriba doho di masa. Molo di Bibil na marhata batak tangapala takkas di dok hata masa ate disi alai molo di Alkitab hata Indonesia doho dia terjemahan na asing macetak kas do. Mungkin ngadong ra revisi taringot tusi. Say buhama iba na serius manang marhau duhot tu debata molo say dipatakang dorohana. Nunga jugul takang muse. Salah satu hataridaan ni namarsobas yan nasaroha mangihutod jamiton didok di ayat onomi. Masuklah, marilah kita sujud menyembah berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita. Beta hita manukap doho marsoba marsinggang mahita tujulu ni Jehovah sitopa hita. Na dipatuduhoni dorupani kesungguhan sikap bahkan hati dinanaing marsoba dinaro marsoba tu Tuhani. Hamu kadongan marsoba sian nasaroha marlapata dui mangalihos sudiro hatta nang perhatiata tu Tuhani. Fokus hola tu Tuhani dang berdua roha ibana dang ganggu rohana dang lau-lau rohana manang natu dia hibul rohana tu Tuhani. Songon hatane detai hibul rohaku tu Tuhan Yesus sudingo luku di Tuhan Yesus dain nado ihutonokku do Tuhan Yesus dangolo au sumurut be ima didok di buku de onom 110 hibul rohaku tu Tuhan Yesus sudingo luku di Tuhan Yesus. Sapala naung taihuto Tuhan Yesus tutuma sian nasarohata. I have decided to follow Jesus ninna rupani. Mengikut Yesus keputusanku. Hamu kadongan sasitong na dang namarsoba na ikon sian nasaroha mulau-lau pe ikodo sian nasaroha te. Maksud na dakolan na marsoba na ikosian nasaroha disudedo aka aktivitas tay memang ikobor hak do sian roha wala telor setengah matang do na tabo na marguar satonga na singi ikod do sepenuh hati ikon go do kariju ikosian nasaroha mencintai mengasihi juga harus sepenuh hati jangan mendua hati. Lau songonido nang namarsoba tu Tuhani ikut dosian nasarohata menyembah Allah dengan sepenuh hati. Alani tabulokon jala saita pasiring ma akan nabui mabahin parsobau tai tu debata daksian nasaroha. Amin. Martangiang mahita. Moliate ma diho Tuhan dihatam na kubigi hami. Say pasu-pasu mai asa marurat marperbui di bagasan rohanami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.